imbuzi yokuthetha kaGoliyathi ngoba uGoliyathi uthethela uba abantwana bakaThixo mabazibone bebancinci. uGoliyathi uthethela uba abantwana bakaThixo mabazibone beyizizinto ezingento. But ndithi ebusuku nje khumbula ibali lokuhamba noThixo, khumbula izimanga owazenzelwa nguThixo. Nawe njengoDavide xa ukhutha uthi laa Thixo owandincedidayo ethupheni lengonyama nasethupheni lebhele nakulona unyaka, andithembanga amandla wam, andithembanga bulumko bam, andithembanga kwazi kwam, andithembanga ukuhlakanipha, andithembanga uqonda, kodwa ndithemba uThixo owahamba nam kwindlela ekwakusithiwa akuhambeki kuzo. Ndikhumbule yena. Ewe ndizawuphula la marekhodi labe kusithiwa sozophule ngoba ndinebali lokuhamba noThixo. I can do all things through Christ who strengthens me. Lundomelezayo ndinako ukuzenza zonke izinto. uThixo baphulaphuli anisikelele ebusuku nje.